Iya ko engka tau engka inrenna, napetturennuni makkeda de punna deni ulle waja inrekku iya umate. Makkeda to panrita suroi mamalkang iya tu setiap hari. Akka 112 nabaca. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. De namate iya tu teko de na selesai iya tu inrenna. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tania sallallahu ala Muhammad. Tania. Ya kero ka salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Ya kero sallallahu alaika ya Rasulullah. Langsung ilokko Nabitta. Magi je roko to mammaulu na maroa tauwe. Ko mammeraja itu biasa de napada. Makkeda te melo mala panteng, tania. Agi-agi napasanre tauwe lokko Nabitta, apapun yang melekat kepada Rasulullah, itu pasti dimuliakan. Pole laleng memetto iya tu. Nasaba degaga sempajang, parenta sempajang kene tania Nabitta tu. Iya 17 rakaat. Sininna ibadae okko maneng he sanre. Makanya iyaro Nabitta maladde memettui iporio rennu. Sehingga apapun yang bersandar ke Rasulullah itu pasti mulia. Sininna agaga engkae namuliakan Puang Allah Ta'ala, engka maneng tu sandar lokko Nabitta. Apa engka memetti nurna Nabitta koro. Iyana lantera melo isappa. Makkeda engka tu kuilaleng alewe yaseng rahasia. Iya rahasia iya matu yaseng Nuru Muhammad. Iyaro melo ipasiruntu, iya ku iyaro tappa mubba, insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثني سريعا بعزة الله. أغثني سريعا بعزة الله. أغثني سريعا بعزة الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا أبا بكر. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا طه. السلام عليك يا ياسين. السلام عليك يا رسول الله. Alhamdulillah, yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, wabil khusus kita hormati bersama Ibu Dewan yang terhormat, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama, Akhinal Fadil, sahabat saya, Gurutta yang kami muliakan, Bapak Kapolsek, seluruh orang tua kita yang sempat hadir, terkhusus seluruh jajaran panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya, weh, maraja-raja kecana gitu. Ah, ndak, iya. Sebenarnya, iya tu idi Ogi e, Pak Bu. De tu to mammauli, to mammaulu. Jadi, iyaro tau panrita riolo, ulama kita dulu itu, nappasengeng memetto. Apa iya ko makkadaki maulid, siulemmi tu wettunna. Iya ko makkadaki maulud sepanjang masa. Makanya makkadami tu tello mammaulu. Dena to makkada tello mammauli. Aga bedana? Iya ko peringatan maulid berarti peringatan wettu ajajiangenna Nabitta. Jadi wettunna iperingati. Iya ko melo isimpulkan 9 atau 12 Rabiul Awal. Nasaba dua rupa tu pendapat. Engka makkada Nabi lahir itu 9 Rabiul Awal. Engka to makkada 12 Rabiul Awal. Cuma magi pe naiala 12 Rabiul Awal, iyaro masaworo, nasaba Nabi juga berhijrah itu pada 12 Rabiul Awal. Iya. Jadi, okkiro nala dasar ro. Sehingga upasengi makkada, iya ko makkadaki peringatan Maulud Nabi, iyana napajokka tau matotta riolo berdasarkan penjelasan para ulama. Apa engka tu tau pasala iya jama-jamangnge. Iya, engka tu de nasapaka. Makkuye. Iya ko Nabitta iperingati, de tu gaga wettunna. Nasaba alena memetto Nabitta iperingati kehadiranna. Jaji de tu mabbicara wettu, to mabbicara tau. Jaji de'na gaga pada pammase ko rajanna nautusu Puang Allah Ta'ala ri lainna Nabitta. Maka mo ega nabi jaji yolona Nabitta dan irisseng maneng tanggal lahirna. Irisseng tau tanggala siaga najaji Nabi Ibrahim, irisseng tanggala siaga najaji Nabi Musa, Tanggala siaga najaji Nabi Sulaiman. Nisseng maneng mo tau panrita. Engka maneng mo ko kitta sejarah. Tapi iyaro tau panritae de naperingati manengngi kelahiranna Nabi. De. Na 25 nabi dan rasul yang tercatat, napasipulungngi tau panrita iya 25 nabi dan rasul, nasappai kega nabi kaminang matanre perjuanganna, namaega ujian naoloi, dan dia sangat bersabar. Sabbara ladde moloiwi umma'na. De napacecereng. Napitteni lima nabi. Iyanaro tama ulul azmi. Termasuk ni Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Muhammad, Nabi Isa. Jadi, nasappa si tau panrita makkeda iya utamai ulul azmi. Engka nabi maega kesalahanna. Bettuanganna ada kesalahannya. Engka to nabi maega decenna, laisappai kega kaminang maponco umuru'na, nacedde kesalahanna, tapi kaminang sabbara na maega decenna. Dua nabi. Nomoro siddi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maponco umuru'na, maega decenna, makurang kesalahanna, na sabbara'na luar biasa. Yang kedua Nabi Isa. Maponco to umuru'na, liwe' to tanrena sabbara'na. Makurang to kesalahanna. Iyana duae nabi laiperingati kelahiranna. Nabi Muhammad dengan Maulid, Nabi Isa dengan Natal. Iya. Tapi Nabi Isa de nacocok yala panutan sempurna. Nasaba magai, ko to melo magguru, makkeda pekko carae membina bahtera rumah tangga, de nacocok, apa de nabbaine Nabi Isa. Kallolo matteru. Kakamma tau de nabbaine okkoe. Kallolo cia mabbaine, anggotana Nabi Isa. Iya. Iya. Jadi makkeda panrita, iya ko melo ko malai akkaccioreng sukku, de nacocok ko Nabi Isa, nasaba mendidik anak de gaga, de gaga nacontohkan. Nasaba tau de gaga anakna, bagaimana dalam membina bahtera rumah tangga de to nacocok, apa tau de gaga bainena. Makkiro. Jaji nabittana, nabi kaminang sukku akkaccioreng. Tau kasi-asi me macciori nabitta jaji. Iya to, pamimpi jaji to, tau pura mabbaine jaji memang, mendidik anak jaji memang, berperang jaji memang. Jadi sukku memang tu itu ko nabitta. Iyana iperingati iya wenniewe. Tapi Pak Haji Rukman ini mengangkat tema. Tania tema sembarang iya nakka, matana-tana. Ada istilah lentera hati. Makkuiye. Taroi jolo utamai, ujelaskangngi secara hakikat. Makkedai tau panrita pahakikie, tau panrita pattasawufu'e. Makkeda sininna sewwa-sewwae pole okko manemmui tappana cahayana nabitta pole. Likulli syai'in min nurin Muhammad. Iya. Degaga agaga napakangka Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iya tanaewe kecuali dari nurnya Rasulullah. Iya. Pekkui carae pahami iya cahayaewe makkeda polokkui nuru Muhammad ipancaji sininna sewwa-sewwae. Iya rupa tauwe tu eppa apoleangenna. Nomoro siddi ipancaji pole ri apie. Nomoro dua, apoleangenna pole ri angingnge. Nomoro tellu pole ri tanae, nomoro eppa pole ri wae. Iya eppae pole okko matui nabitta. Apie, angingnge, tanae, sibawa wae. Napakkadami pattarekae tu makkeda iyako api tettongngi, simbolna huruf alifu. Iyako anging roko'i, simbolna hurufu ha. Pa itu ko hae makkoe tau roko. Iya tanae, suju'i. Iyanatu simbolna hurufu mim. Iya wae'e tudangngi, simbolnya huruf dal. Jadi, iya ko ipakkalipu niro, alifu, ha, mim, dal. Iya ko ipasisambungi makkedai Ahmad. Nah. Niga na iyaro Ahmad? Iyanaro Nuru Muhammad. Iya, asenna na nurna Nabitta yasengngi Ahmad. Iya ko ale mallaherenna Nabitta sukku watakkalena makkedaki Muhammad. Iyanatu ampai salawa'e lokko Nabitta, ko salawa'na nur e ipake makkedami tu, "Sallallahu ala Muhammad." Dena to makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Iyami ko isalawaki Nabitta sukku nurnya dengan jasadnya, makkedaki, "Allahumma salli ala Muhammad." Atau tari Sayyidina. Engka to salawa napake tau panritae, nappaggurungeng makkeda iya salawa napake pangulutta Nabi Adam wettunna nakawingi pangulutta Sitti Hawa ko suruga. Apa wettunna nikah, bettuangenna de' napake mahar ulaweng, tania to dui, tapi salawa mi lokko Nabitta. Napura irisseng makkeda, Nabitta ka de'pa najaji. Nabi Adam ipancaji kan, de'pa najaji Nabitta. Tapi massalawa memanni Nabi Adam. Iyaro salawa'e nappaggurungi tau panritae, de' nakkeda sallallahu ala Muhammad Nabi Adam massalawa, makkedami sallallahu alaika ya Rasulullah. Iyana naseng tauwe salawa nika bateng. Engka narampe tau panritaero makkeda, nigi-nigi baca iye 112 atau 111. Dua wita penjelasan. Engka makkeda 112, engka to makkeda 111. Iya ko engka tau engka inrenna napatturennuni makkeda dipuna deni ulle waja inrekku iya umate. Makkeda tau panrita suroi mamalkang iya tu setiap hari. Akka 112 nabaca. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, de namate iya tu te ko de na selesai iya tu inrenna. Iya. Jadi, ya pala mudi, Bu. Insya Allah. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tania sallallahu ala Muhammad. Tania. Ya kero ka salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Ya kero sallallahu alaika ya Rasulullah. Langsung ilokko Nabitta. Jadi, iyanaronna ko to mabbicara nur. Magi je ro ko to mammaulu namaroa tauwe. Ko mammeraja itu biasa de napada. Makkeda te melo mala panteng, tania. Agi-agi napasanre tauwe lokko Nabitta, apapun yang melekat kepada Rasulullah, itu pasti dimuliakan. Pole laleng memetto iyatu. Nasaba degaga sempajang, parenta sempajang kene tennia Nabitta tu. Iya 17 rakaat. Sininna ibadae okko maneng he sanre. Makanya iyaro Nabitta maladde memettui iporiorennu. Sehingga apapun yang bersandar ke Rasulullah itu pasti mulia. Makanya makkeda to panritae ko naitai sebaliknya makke. Sininna agaga engkae namuliaka Puang Allah Ta'ala, engka maneng tu sandara lokko Nabitta. Engka maneng. Apa engka memetti nurna Nabitta koro. Iyana lantera melo isappai. Makkeda engka tokko ilaleng alewe yaseng rahasia. Iya rahasia iya matu yaseng Nuru Muhammad. Iyaro melo ipasiruntu, iya ko iyaro tappa mubba, insya Allah. Nangka maneng moje tu, de toje tu namabela, yasengnge tau pak ciddimi, iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro na wasengnge makkeda Ahmad kan apoleangetta iyaro. Iyanatu ampai tomatoa riolo namo massokko patang rupa to. Engka cella, engka pute, engka ridi, engka bolong, iya matotu patanrupa itu. Apoleangengnge ka iya matotu. Jadi, iyako napahangi tau iya, Pak, iyanatu nakkeda Ahmad sempajang, tettong, roko, suju, tudang. Iyako Muhammad tau massempajang. Pak, ulunna mim, arona ha, pinggulna mim, ajena dal, Muhammad. Nah, itu. Jadi kan, ulue kan hurupu mim, mallibu. Aroe hurupu ha. Pinggul e hurupu mim. Kemudian ajewe hurupu dal. Okina Muhammad. Iyako tettongngi, roko, suju, tudang, makkedai Ahmad. Jadi, iya nassempajang tauwe napassiddi nurna Nabitta sibawa ale sukkuna. Iyanatu nakkeda iya nassempajammo te umma'na Nabi Muhammad, iyatu sibawa tau to iyatu. Iya nengka tau de nassempajang, tau-taumi tu. Iya. Iya. Nasaba iya memang toro apoleangetta. Iya. Jadi, pakanjaki bahwa, iya. Kemudian, urinci cedde, ubahas cedde. Iyaro Nabitta, Pak, Bu, maega keistimewaan memang tu yalengngi. Mappammulai itampu, mallao lisu memenni Nabie siaraiwi indo'na Nabitta. Apa itampu ije tu Nabitta, namate ambo'na. Itampu mopi namate ambo'na. Iyako tau masalah pahang ro, nasengngi tau macilaka. Itampu namate ambo'na, jajiwi, nasiaga ettana jajinna mate indo'na. Nalai nenena, mate topa nenena. Iya, makkedani idi kene tau anu ro, tau patula-tula iye. Iya. Tapi Nabitta memang dijaga. Jadi, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, nappai itampu okko indo'na, mallao lisu memenni Nabi siaraiwi, termasuk Nabi Ibrahim. Jadi, iyatu Nabitta itampu, iyaro indo'na, pura nisseng memenni tu makkeda iya tau utampu'e tania tau biasa. Dia bukan bayi sembarang. Karena ada nabi yang datang setiap malam menziarahi. Jadi, iyako engka tau makkeda, indo'na Nabitta tama ranaka, saya tidak sepakat. Nasaba yang pertama meyakini bahwa ini adalah orang khusus yang diutus oleh Allah, pasti indo'na. Nasaba nappai natampu tuli siarai memenni okko Nabi. Sampai Maryam pun ketika dia lahir itu datang, indo'na Nabi Isa. Kan gitu. Onna nabaca, Pak, Barasanji. Iya. Iya Barasanji, Pak, makanja ladde. Ko napahangi te bettuangenna, nappa napakengka hakikinna, apa lengngi tu bettuangenna, lengngi hakikinna. Iyaro hakikinna dampe-dampe lao ri Nabitta. Iyaro laheranna sajarana Nabitta. Iya. Jadi makkitu. Iyanatu ampai to matoatta riolo, agi-agi napigau mabbarasanji. Nappa dituli mammaulu. De nauleng maulu bawang, lette bola barui. Namo Sulkaidah, narekko lette bola barui, tette mappatetto bura, nasaba de metto nammauli, mammaului. Iyako mauli wettu jajinna, iyako maulu tau jajie. Jadi iyaro Nabitta iperingati 12 bulan memang. Nasaba alena kehadiranna iperingati. Makkeda magi nengka mabbarasanji, makkuye. Biasa ulolongeng penjelasanna tau panritae, makkeda iyatu Nabitta narampe ku lalenna siddi haddese, haddese Bukhari Muslim ye. Dena tu ku makkedani te Bukhari Muslim, dena ga tawar-tawaranna makkeda haddese malemma, makke Nabitta. De nasukku teppe'na siddie selleng. Berarti depa nasukku asellengetta. Teppe'ta to, de nasukku teppe'e siddie selleng, narekko de naiyase i pappojinna lokko ria dibanding dengan cintanya kepadaku. Bettuanganna, iyako lebbi mopi mupoji alemu, mupoji keluargamu, mupoji anak-anakmu daripada cintamu kepadaku, depa nasukku teppe'mu. Jadi iyaro pappoji lokko Nabitta mesti monriase. Yawa iya pappoji lokko bainewe, lokko ana'e, lokko lakkaiye, lokko keluargae. Ponriawa manengngi. Ponriase i pappoji lokko Nabitta. Iya naonriase na pappojie, de nagaga pappoji kale lokko Nabitta, insya Allah. Iyanatu yaseng tau sukku teppa'na. Iyana napaddupa tau panritae rioloe, iyako melli oto baru, de namelo molai otona ko de napura mabbarasanji tekko tu. Nasaba mitau iya jakang malebbi napoji otona dibanding Nabitta. Jaji napaddupai makkeda abbarasanjiko jolo, upaddupai makkeda massalawa maddampe-dampe lao ri Nabitta, lebbi upoji Nabitta daripada tu kendaraangnge wellie. Lette bola barui makkoto, de namelo monroi bolana matinro narekko de napura mabbarasanji Pu Imang okko tu. Iya na lette bola baru tappai pabbarasanji jolo. Magai, de namelo monroi matinro bolana narekko de napura maddampe-dampe massalawa tello ri Nabitta. Magai, aja kamma yase ipappojiku lokko bola ini lokko Nabitta. Jaji uponrioloi Nabitta nappa wonroi mabbenni bolaku. Botting paru makkoto, tuda botting essoe mabbarasanji ko wenniwi. Tau matakko tudangi pabbarasanji. Ya kan makkiro. Apa de namelo gessai bainena narekko de napura massalawa tello ri Nabitta supaya engka barakka'na. Melli oto baru, oto sedan, imattau tanre. Suro menre okko te mabbarasanji mallokko lakkana Pu Imam makko. Iye. Magai, karena dia tidak mau memakai kendaraannya narekko de napura massalawa lao ri Nabitta. Iyanaro yaseng memaknai hadis. Mengejawantahkan. Iyopo nak monri makkokkoe, nabacami haddese'e. De napahang. Jaji nabaca haddese'e nappa napala. Nakkeda de nappa namaksukku teppa'na sidde tau narekko de niase pappojinna lokko Nabitta dibanding dengan keluarganya, anak-anaknya, suaminya. Gangkami iyaro, tapi pekko cara paddupai okko kehidupangnge, de nisseng. Iya tau matoae riolo, ulama-ulama kita dulu mengajarkan. Gurutta ro nappagguruangeng. Makkeda iya carane paddupa, agi-agi pammulai, abbarasanjiko jolo. Jadi mubuktikangngi makkeda yasei pappojimu lokko Nabitta dibanding yang lainnya. Iyanaro carana. Jaji iyatu mabbarasanjie, Pak Bu, de nasalah. Tania bid'ah. Iya, tolli i Pak Ustaz mabbarasanji. Nappani tu sikanja-kanja'na itu waramparang ipakkeguna lokko tau makanja i teppa'na. Naniga yoli mabbarasanji, pasti imang pegawai sara. Jadi, iyako tau makanja teppa'na iyale waramparatta napakkeguna, insya Allah de nalao salah. Apa de gaga imattu main judi selo. De gaga kapa di judi online, de gaga. Imang, de gaga majjudol. Jadi, iyako talengngi di Pu Imang, polokoro barasanjie tasidakkaiwi. Maulai mabbarasanjie. Pak, jaji tu tomatoatta riolo makanja rekenna. Apa makkeda iyako usuromi bang mabbaca na de millau doanna, de nitarima doanna, de nagaga harapan. Iyana palennakeng ianre imangnge, nasuroi manre. Anreki Pu Imang. Apa makkedai Nabitta, nigi-nigi panrei tamunna 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna. Setiap dia melakukan ibadah, maka malaikat akan mendoakan. Iyanaro nakkeda, iyako de nitarima doammu Pu Imang, iyatu anrewe muanrewe wonroi maddennuang. Iya. Purai napanre Pu Imang nabukkuressi. Napabbiccangi Pu Imang, apa makkeda de iyako lettui bolana nanre to anakna. Namaega appalanna. Naletti ampello. Magi nengka yaleng ampello, de engka nelliang lipa, nelliang songko napake massempajang, de napaja lari appalanna iyatu. Iya, maega paddennuangenna. Jadi, iyako de nitarima doanna, okki anrewe. Iyako de nalettu anrewe, okko siampelloe. Ko de nalettu ampelloe, okko nawiccangnge. Kan makkiro. Jadi, maega nonroi maddennuangeng supaya de natassala ko engka gaga najama. Iya, magi je pabbalue, namo tu di mabbalu makoto, mabbalu ni golla kessi, balu ni tarigu, balu ni werre, balu ni minyak. Makai nasabbaranna tarala. Kan makkiro. Nah. Jadi itu kuncinya. Tapi aja tasalah paham okko barasanjie. Makkeda iya ko engka tau mahakeka, wajib mabbarasanji, de, tania wajib. Melomi lolongeng barakka iya ampai to mabbarasanji, nasaba iyaro ipaddupai pappujie lao ri Nabitta. Iyaniro. Iyaro tapahangi jolo koro. Aja tasalah pahang okkoe. Kemudian, ite gere Nabitta, Pak Bu. Sininna ijamai idi okko linoe, termasuk yang iyaro imuliakangnge, tette itu sanre lokko Nabitta. Ibadah makkoto. Ka dua mije ko meki salama kan, meki ka tama suruga. Meki tama suruga. Iyaro suruga, Pak Bu, hadiami. Aja na iyaro talellung. Apa iya ko suruga talellung, siladaki. Siladaki. Jaji aja na tollo masigi massempajang nasaba meki tama suruga aja. Iya mempai to massidakka pa to me tama suruga aja. Ko to mabbicara hakiki. Aga pale isappa? To massempajang, to dua isappa. Iya ko tania pammase syafaat. Apa iya tau tamae suruga duami, duami jalurna. Nomoro siddi jalur rahmat, pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua jalur syafaat. Iyamiro tau tama suruga ro. Tania amalae patamaki ko secara kasarnya, bettuanganna amala namasei Puang Allah Ta'ala berarti pammase si. Kan makkiro. Iyanatu nengka wanita WTS asu madekkami napinu naijama tama suruga. Aja taparotesi. Sebab Puang Allah Ta'ala pattentui. Jadi makkuye, hakikatna ye. Aja tacapai pakkasiwiangnge namomani madenni, nasaba iya kammaro naletei pammase. Engka goro okko ri lalengnge, okko lalengnge watattanae engka maggoro, toli lantang motoro'na taeko laloi, alaki tana tatutui. Iya. Menghindarkangi duri di jalan, engka batu, makkadaki iya ko napiccui ba motoro iya. Mesa maggalere tauwe, lega iyaro batue. Wedding jaji iyatu namasei Puang Allah Ta'ala. Iya. Aja tosi tatari polisi tidur. Iya. Iya. Apa iya ko arua lurenna otoe na arua sigarigi isinna. Ko nola iya tu polisi tidur na lantang, na maddareke maneng iya tu arua, arua tau tonroi madosa. Arua tau tanro-tanroiki. Jadi hati-hati dengan iyaro Nabitta nasuroki leggai kongka dori okko lalengnge. Aja kamma iyaro naletei pammase. Magi nattettui Nabitta membunuh binatang itu dengan membakar. Termasuk kongka bere-bere aja nitunu. Karena Allah itu yang menghukum dengan membakar. Aja kamma okkuro murkana Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka makkunrai ahli ibadah, pakkapala Korang, tapi engka coki tuli ganggui manre, natongko sisengngi nappa manre. Dena naganggui, tapi nallupai leggai pattongkona. Mate maliwaseng iyaro cokie, makkedai Puang Allah Ta'ala, tamai naraka iyaro. Iya. Nakenna maneng iya pappiara bale, de napanre balena. Iya. Pammanu-manu ewe. Nakenna maneng iya. Jadi, upasengngi aja tacapai ibadah sekecil apapun. Nasaba okko kammaero nasubbu pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi aja to tabangga dengan ibadah yang besar, magai, aja kamma iyaro nassabari namurka Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi de tu nanu aja tacapai ko engka tau makkasiwiang, pa iya tu ampai Nabitta ina maka je kanja. Sininna pakkasiwiangnge nassurongnge, suruga maneng nataroangngi cappa'na. Tau massidekkae cappa'na suruga. Tau massikkiri'e cappa'na suruga. Tau mangajie cappa'na suruga. Kan makkiro, engkaga ibadah tania suruga cappa'na. Tapi iya ilellungnge dua, jalur syafaat siba jalur pammase. Pekko carae lolongengngi pammasewe? Iyako pammase menurut ulama, sebagian besar ulama, makkeda to panrita, iyako pammase ibadah wajib. Iyako syafaat ibadah sunnah. Tabbagi dua nitu. Iyatu ampai de, iyako pammase de tu nabbicara pahala, iyanatu ampai de tu gaga yangkalinga makkeda, nigi-nigi massempajang assara patanraka makko appalanna, de. De nateppui appalanna sempajang assarae. De nateppui appalanna sempajang mangaribie. Kegai pe nateppu sempajang sunnae ni. Nigi-nigi massempajang sunna patanraka yolona sarae, pada ko laowi umrah kaciceng. Nigi-nigi massempajang sunna patanraka yolona loro, patanrakangngi monrina loro, laiharangengngi nagessa api neraka watakkalena. Iya, sempajang sunna dua raka yolona subue, rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. De nakkeda sempajang subue, makkedami sempajang sunna subue. Magi na sunna ile teppu appalanna, karena itu jalur syafaat. Magi sempajang parellu na de diteppu appalanna, karena itu jalur rahmat. Aja muabbilang appalang, pammase na musappa okoro. Iya ko meko mallellung appalang, sunna e mujama. Iyanatu tapi tabbagi dua, haji waji, engka umrah sunnah. Passidekkae sunnah, sakkae waji. Syahadae waji, salawat sunnah. Puasa waji, engka puasa sunnah. Sempajang waji, engka sempajang sunnah. Iyaro sunnae lari lokki syafaatte, iyaro waji lari lokki pammasewe. Jaji, iyako puraki massempajang loro, assempajang sunnaki. De kamma taruntu'i pammasewe, syafaatte ilellung. Nah, tapahanni kira-kira gangka iya? Iya, ko de tapahangi makunru tongengi. Iya. Iyanatu ampai de nawedding iya capa iya sengnge pakkasiwiang yang sunnah. Aja takkeda sunnah mo. Na iya namatu tu wedding palolongeng syafaat. Nasaba magai, iyaro nabitta nillauang memettoi, alena metto millauangi. Nomoro siddi puasa nillau. Nomoro dua passidekka nillau. Nomoro tellu umrah nillau. Jaji de tu gaga nabi, Pak, mappunnai otoritas ibadah. Iya Nabi Musa, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Pakkui Musa e." Napakkui Nabi Musa. De tu gaga makkeda, "Engka ga wedding akko, Puang?" De gaga. Iyopo nabitta, he, karo ibadana Nabi Adam e. Puasana Nabi Adam, Puang makanja ladde haro. Apa akka tellungesso ro mappuasa na mapaccing maneng alelena, alengngi ummakku iyaro. Iyanatu nengka yaseng puasa putih. Iya. Magi niaseng puasa putih, nasaba iyaro Nabi Adam malotong maneng alelena wettunna yaddempereng lokko lino, bu, mabolong maneng alelena, nataro dosa. Atassalanna. Tapi mappuasai tellungesso. Iya wettunna siesso mopa mappuasa, bage tellu watakkalena mapute. Senna duangngesso 2/3. Gennai tellungesso mappuasa, ina mapute maneng alelena mapaccing. Iyanatu niaseng puasa putih. Apa iyaro najama namapaccing alelena. Napoji Nabitta makkeda, "We, pallegga dosa je pale iya puasae we." Makanja ha, napodangi Puang Allah Ta'ala, "Puang, hadiahkan untuk umatku." Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, pada 13, 14, 15 ompona ulengnge. Nappuasangngi pada ko mappuasai siuleng bujuru. Yaddampengengngi sininna atassalanna. Iyanatu ampai ko meki malolo pulana, appuasa putiki. De to tu gaga tau nakenna lasa makalelleang ko naamalkan itu puasa putih. Iya. Iyopu idi tau matoa ya aja na, matoa pulana matu. Iya. Tapi itu tania puasata sitongenna, puasana Nabi Adam cuma nillauwi Nabitta sebagai hadiah untuk kita. Engka to tu puasana Nabi Daud, mappuasa essoe buka sibaja, engka to pa mamalkang iya tu. Engka to ibadah, sempajang sunna, maega tu, Pak. Engka lalo ciddi ibadah. Engka nabi ciddi, Pak. Marepa urampero ko maccarama ka awal. Engka ciddi nabi, iyaro patakkajenna i nabitta, kadang kamopa ga tau mulle pappada-pada iya ibadana iye. Itu Nabi Syam'un. Apa de nengka natinro ko wenni tuli massempajang. Sia sempajang-sempajanna ko wenni, lettu ele. Tapi iya ko essoi mappuasai. Iya ko wenni massempajang, nasisebbui tau makkasiwiang. Tapi aga jama-jamanna, de to siaga anak gurunna, mammusumi matteru. Tapi senjatana tannia bangkung, aga pale, rahang keledai, ka makkeda rahang unta. Iya tu bukunna nonro, iya tu isinna olokoloe. Iyaro nala senjata, ina mawatang memang tiha iya tauwe. Asenna Nabi Syam'un. Sisebbui taung berjihad cadiddinna, dega anak gurunna, dega baliwi. Alena bang mammusu cadiddinna. Iya ko wenniwi, sia sempajang-sempajanna. De nengka natinro matanna massempajang ko wenni. Iya ko essoi mappuasai, nammusu to. Takkajenna Nabitta, makkeda tau paga ibadana iye. Tapi aga nasa Nabitta? Puang. Weddigga tale hadiah ibadah umatku yang bisa menyalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Iyanatu ampai bara'e nakibuarengngi peleng itu Nabi Syam'un, nalengi asap Samsung. Iya, iyanatu nakkeda Samsung. Engka betul ke Indonesia di Samsung Betawi. Iya, itu film sebenarnya itu Nabi Syam'un. Cuma dia sebut Samsung. Jadi, Nabitta nillau, alengngi hadiah umatku yang bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka Allah memberi hadiah malam Lailatul Qadar, itu adalah malam yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Iyampai makkeda, iya ko tamai ranaka, Pak, Bu, macilaka tongengngi. Macilaka tongengngi. Napura maneng nabalo Nabitta. Makanya saya itu ya, Pak, salah satu mungkin penceramah yang pantang mengatakan, "Masuk neraka, masuk neraka," di blender. Pantang. Nasaba magai, iyaro Nabitta pura napassukku-sukku metto jalur asalamaketta, nappa mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Makanya degaga tau ipappitte makkedai podangi malakul maut, "Eh, laono mualai nyawana Nabi Muhammad kekasihku, tapi pappittei sebelum muddu, yakko melo mopi tambai umuru'na aja mualai, kecuali meloni mangolo ko iya, nappa muala." Degaga tau ipappitte pada Nabitta. Iya kene idi kapang nakkeda lakkalamo melo mopo go tu, tappa makkeda melo ka rewa no. Aja jolo, aja jolo muddui. Yo po Nabitta de, aga nasa Nabitta? Muddani na siruntu Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, iya tu Nabitta luar biasa, Pak. Purana balo mana, kenroki melo wa ditama ranaka. Iya, nampa iya makkadaka, yang penting massempajangngi, Pak, Bu. Apalagi makkunrai na pura na ultimatum, nappa mi tuli surongi. Jagai sempajang parellummu, jagai puasa wajibmu, syahwatmu kau jaga. Aja mumbar i syahwat e. Kemudian ridhonya suami. Yang penting mario marennu ni lakkai mokui ko maladda ni, mario marennu. Iko mani pitte i pintunna suruga kega melo mola tama. Na de aga-aga roane yale laleng makkoro akkunrai. Kene idi arone engka matoi podangi makkoro makkeda, "Iya mujagai sempajang parellu, mujagai tu puasa wajibmu, mujagai tu syahwatmu, nappa ridhonya istri, kekegi suruga melo mola tama manyamessa." Degaga makkunrai ni. Iya. Jaji iya tidi makkunrai itaroangengngi laleng mabello. Bettuangenna jagai sempajang parellue. Aja na tuli tunda. Pamega tu makkunrai tamani wettu loroe de mopa nassempajang tuli mabbissa penne. Nappai mabbissa penne, nappai mannasu, sisenna halangang, manrasa. Tiba-tiba haid. De nawedding massempajang tu. Jadi iya ko pajani haid matu, tolaiwi ro sempajangnge. Iyaro ketinggalangngero nasaba idapini wettu sempajang na de to massempajang, mesti diqadha itu. Itu ko sempajang tellumi, adaan, qadaan, iadatan. Yako makkedai adaan wettunna, yako makkedai qadaan tania wettunna, yako makkedai iadatan laiulangi. Biasa to massempajang, purani massempajang mabbere selleng, massikiri-sikiri, weh, teppengka tau tama masigi dua isibami mabbere jama, accioki. Apa iyaro na sempajatta madodong appalanna, pa cadi ditami. Accioki mabbere jama. Aja takkada qadaan, aja to takkada adaan. Akkadaki iadatan, mengulang untuk mengambil pahala yang lebih besar. Iya. Biasaki makoro. De. Iya ni maega ni tete mabbere jama nasaba tengnga matu kore ame kalau masalah kore. Nappa nabala. Iya. Iya. Kemudian, itu kan jaminan. Kenropi monro jaminangnge, jalur syafaat. Iya ko pammase de gaga iteppu. Makkeda, iya na iya maseye, okki maseye de. Iya syafaat e engka. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau baliwi bangnge ko bangngi tauwe. Mammekko de nabbicara lino, tapi nabaliwi bangnge. Nappa massalawa lokko ria, nappa nabaca paddoangenna bangnge, iyatu tauwe nalolongengngi matu syafaat ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jaji engka jancinna to, manessa iyaro. Jadi iyako meki lolongengngi syafaatna Nabitta, iyanaro tajama. Iya nabba tauwe mekkoki, tabaliwi ero, magampang mo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya matoro ipau. Asyhadu an la ilaha illallah, iya mato ripau. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, makkeda mato ki asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iya ko makkedani hayya 'alas shalah, kedani la haula wala quwata illa billah. Hayya 'alal falah, la haula wala quwata illa billah. Iya ko subui nengka baca as-shalatu khairum minan naum, akkadaki sadaqta wa bararta wa lalika minas syahidin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya matoro la ilaha illallah, nappaki massalawa, nappai baca Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatul qaimati sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah wa syarafa wa darajata aliyatar rafi'a wa ba'su maqama mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Nigi-nigi baca iyaro naseng Nabitta, narekko bangngi tauwe sempajang parellu iye, lima wettu e, nalolongengngi syafaatku matu ko suri monri. Iya. Jadi, iyana batte aja ta HP. Tama masigi batte teppa. Dena lolongeng syafaat tu. Nah. Iya ko makkedaki, "Wae, marejjing-rejjing itu, Ustaz." Apa de nrulle pannennungeng, apa kalimat tu na maderri maega jamaah maderri maga. Engka mopa najanciki Nabitta. Aga? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau massalawa lokko ria akkasiratu ko wenni Juma'i, nalolongengngi syafaatku matu ko suri monri. Wenni Juma'i ya to? Aja na iyaro ko wenni Juma'i nasi Juma' bekke. Juma'i. Iyaro salawa'e tapatuju. Namo tapurana massempajang mangaribi atau puraki massempajang issa, aja takkedde jolo. Ko de tabaca salawa'e ke 100 kali. Namagampangmo, salawa aga? Salawa agi-agi. Salawa agi-agi. Iya ko meloki, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jaji. Meki Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Meki baca sallallahu ala Muhammad jaji mato. Meki baca salawat Ibrahimiyah jaji mato. Yang penting massalawaki akkasiratu setiap malam Jumat. Magai, makkedai Nabitta. Iya tau massalawae lokko ria, engka malaeka jempu itu salawae, engka to malaeka akko kiburu'ku, napalettu iya tu laporanna tu. Tapi engka wettu, iya ko massalawai ummakku, degaga jempui salawae. Iyantu malam Jumat. Nasaba magai makkeda Nabitta, iya tarima langsungi salawatna ummakku ko wenni Jumat. Iya. Malomo-lomo ni iya to. Iya. Iya ko marejjing mopi, engka mopa. Ko marejjing mopi iyaro, engka mopa. Najanci to syafaat ko Nabitta. Kega tau purae mannippi siruntu Nabitta ri laleng tinrona. Iya. Upasengngi engka nappasengeng tau panritaero biasa. Ini wasiat. Lokko ria, makkeda, "Macilaka ko tu nakko nadapini 40 taung umuru'mu, na depa nengka sisemmo musiruntu Nabitta ri laleng tinro." Itu pesan beliau. Saya itu protes, Pak, Bu. Mapprotes ka makkeda, "Wah, katanya elota. Yang begitu kan Allah yang mengatur." Rasulullah. Tapi dia langsung nabali ka makkedaena, "Iyatu Nabitta maladde ko nuddani, maladde tu nuddani umma'na iya de'e nengka nasiruntu neke nayakini. Idi'na tau ripojinna tu Nabitta, maladde nauddani. Tapi iya ko de mulle siruntu'i ri laleng tinro, ajana Nabitta musalahkan, alemu mukapesa." Magi nakkeda le mukapesa? Pura moga je molli Nabitta ko meko matinro. Makkeda gurutta, saya, dia mengambil contoh sederhana. Iya ko Pak Bupati mundang kacica na de nahadere, alengi undangan yang kedua. Iya ko de mopa nahadere, alengi undangan ketiga. Iya ko de mopa nahadere, alengi undangan keempat. Akka 40 mi maleng undangan, maga mani ade nahadere ciceng. Makko matitu Nabitta. Iya ko melo ko matinro, lao ko majjenne, niakang memettu iyaro jenne'e mappepaccing untuk bisa tembus dengan Rasulullah. Iya ko pura iyaro alano pakeang, aja mupake ko pakeang masala makkeda iya de nahallala poleangenna. Sappa memenni wajujummu muyakini mapacci sipacci-paccinna, niakeng memettoi makkeda meloka pake duppaiwi Nabitta. Assempajang sunna hajja'no dua rakang, nappa lao liu, liuko pappada liurenna Nabitta. Bere sellengi Nabitta, nappa mubaca salawa, nappa millau. Illauwi Nabitta nengka hadere ri laleng tinromu. Lakukan selama 40 hari berturut-turut. Makkeda to panritae, namo de dagenna 40 essona napoleko tu Nabitta. Iya ko de nengka napoleko Nabitta, berarti demi mupake iya jama-jamangnge. Pertanyaannya, biasa moga yillau Nabitta hadere ko to melo matinro? Iya. Iya. Jadi makkeda gurutta, minta illauwi. Angillauki, akkadaki, "Eh Puang, talengnga kesempatan melihat wajah kekasihmu Rasulullah." Bere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Aku mohon kepadamu ya Rasul, datang engkau menemuiku dalam mimpiku. Beri aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sebentar ya Rasulullah. Aku rindu ingin melihatmu ya Rasulullah." Sampaikan itu. Dan itu Nabi dengar. Masa ketika engkau melakukan 40 malam berturut-turut, pasti Rasulullah akan mendatangi. Kan makkuamiro, Pak Bu. Iya, ko de nengka tillaui na de nengka nahadere, pada ko Pak Bupati, ko de nengka tundangi, aja tasalahkan ko de nahadere. Tapi iya ko tundangi matteru, biasanya kalau kita sudah melakukan itu, akan bermimpi ketemu seorang ulama. Biasa engka tau panrita irita, maka datanglah ke ulama itu minta amalan supaya bisa ketemu dengan Rasulullah. Isyarat-isyarat yang biasa muncul. Apa ijanci tuh? Siapa yang pernah bermimpi ketemu Rasulullah walau hanya sekali, dan itu mimpinya bukan mimpi sebagaimana mimpi pada umumnya, tidak. Karena orang itu akan melihat dengan kasyaf. Makanya upasengi, lakukan itu. Tapi ajenneki ko meloki matinro. Iyaro jenne'e illau memettoi sebagai wudu untuk tembus mukasyafah kepada Rasulullah. Pak, iyatu jenne'e pakeang. Magi na to isuro maneng majjenne, Pak. Meloki berhubungan badan, isuro majjenne. Lihat to tu jenne'na itu. Sirupami jenne, tapi hakikinna jenne itu maddupa-dupa. Meloki magguru, iya matu tipake. Iyanatu ampai engka tu barakka'na jenne'e, Pak, Bu, ko to pura majjenne na to mellau doang. Baca doanna jenne'e, natakko engka wae lari lokko sikkuta. Engka tu ko cappa'na sikku e cia taddenna. Engka lele wali tu. Engka tokko i cappa'na inge iyawe. Macenne-cenne okko. Maderri mata, maderri pakko medi lega. Aja lalo tabbeangi iyaro. Iya ko taruntu iyaro naro yaseng barakka jenne, tala iyaro koe sikkuta lele wali, tala tu iyaro ko cappa'na inge'e, nappai baca surah Al-Kautsar sibawa salawa, taniakengngi aga untuk aga, tinung iyatu. Tapi akka 10-i majjenne, maupa'ki ko talolongengngi ciceng. Apa engka nengka wettu tu, puraki majjenne nengka wae ko cappa'na inge'e cia mitti e. Magele-gele, kadang agak gatal. Biasa idi langsung ipakkoe. Itu bersamaan dengan yang ada di siku. Makkedai tau panrita, iya ko engka tau degaga wija-wijanna, suroi minung iyatu nabacangi surah Al-Kautsar. Naillau doangengngi untuk punya keturunan. Iya ko engka anak-anak buntu massikola, nalolongeng iyatu barakkana jenne, ala iyatu illau doakko untuk kecerdasan. Iya ko engka tau nakenna lasa, termasuk penyakit asma, suroi minung iyatu, pabbura ladde tu. Makanya disebut baraka wudu. Biasa iruntu, tapi de nipake. Maderri midi pakkoami. Iya, padahal itu luar biasa manfaatnya. Iya. Tapi tidak selamanya. Ko to majjenne, mako karena makkeda wedding akka 10 majjenne, nappa taruntu ciceng. Biasa didapatkan. Nah, engka to tu barakkana. Siapa yang meminum barakah wudunya itu, Ko aroane, tidak ada laki-laki yang kena lemah syahwat yang meminum barakah wudunya itu. Iya. Itu kuncinya, Pak. Tapi ko majjenne ke jatuh sita sappa dok. Tidak, berwudu saja akan muncul dengan sendirinya itu. Ada satu waktu dia akan datang. Nah, itu Allah akan kasih, makanya langsung pakai itu. Tapi kalau anak-anakku yang hadir masih, kan di sini ada penghafal Al-Quran tahfiz ya. Saya kasih tahu, engka dua sikiri nak jangan tinggalkan. Kalau bangun sholat tahajud, dua sikir ini jangan tinggalkan. Yang pertama, baca 100 kali, "Ya Mubdi'u Ya Khaliq." "Ya Mubdi'u Ya Khaliq." Baca 100 kali di saat bangun sholat tahajud atau bangun untuk sholat subuh. Lebih awal, sebelum masuk subuh, baca itu 100. Yang kedua, "Ya Jamilu, Ya Jamilu, Ya Jamilu," itu 100 kali. Dua sikir ini, "Ya Mubdi'u, Ya Khaliq," aga gunana? Maka engkau akan dibukakan pintu-pintu ilmu. Tidak susah memahami ilmu. Kalau membaca "Ya Jamilu, Ya Jamilu, Ya Jamilu," itu engkau akan dibukakan ilmu, pintu ilmu ladunni. Itu. Jadi dua sikir ini jangan tinggalkan. Saya sering biasa ajarkan tiga ke anak-anak. Yang pertama, "Ya Mubdi'u Ya Khaliq," yang kedua, "Ya Jamilu," kemudian yang ketiga, setiap selesai sholat fardu, usahakan baca surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Jangan kurang dari 70, paling bagus kalau bisa 100. Iya sininna tomatoakku yang ke hadere, ko engka anak-anakta wija-wijatta, aja mota maseleng. Makkeda majjama moga matu anakku, magaro matu dalle'na. Satu kuncinya, baca surah Al-Insyirah, jangan kurang 100 dalam satu hari, nappaki millau doang. Iya gurukku iya, Bu, mursyid kami di tarikah. Aga napodangnga. Iya ko mubacamui surah Al-Insyirah na akkasiratu lalenna siessoe millauwi barakka'na. Tappakengnga jarinna limakku ko muruntu'ka matu, ko de memeng namadeceng wija-wijammu. Yang kedua, iya ko mateka na, napau, iya ko mateka, nasala iya upaggurungekkoe, siram kuburanku dengan air panas. Itu pesanna. Jadi, iyanaro ta'amalka, Pak, Bu. De to tu namarejjing. Aja mota satu kali duduk. Massempajang subuh kita baca, pura massempajang subuh baca 50 atau 20. Nanti duhur baca 20. Asar baca 20. Massempajang mangaribi ki, pas selesaikan. Iya, Pak, makkoje tu makkunrai tuli melo maccicil. Namo sikkiri na cicil to. Iya, itu. Usahakan ya, Pak. Surah Al-Insyirah itu adalah surah hadiah khusus ya. Iya. Aja tamasela makkeda engka moga, nanti akan ditempatkan khusus. Iya. Kemudian, iyaronna engka ko de tulle maddapi iyaro makkeda bermimpi ketemu Rasulullah, ambil yang keempat. Aga? Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyaro tabaca akkapitu, engka to makkeda akkeppa, tapi yang saya kuat dapat dalilnya itu tujuh kali. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya ko subui sibako mangaribi. Baca kapitu. Iya matotu ibaca ko meloki iwerrunga hawa pole lalenna suruga. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini, maka Allah akan meniupkan hawa dari dalam surga langsung masuk ke kalbunya, sehingga dia merasa tenang. Jadi, iya ko meki tenang penedditta, apa engka tu tau makkoro, de to gaga inrenna, de to gaga passinge'na, de to gaga masalahna, tapi de name tenang atinna. Tuli tassela-seleleng, pada ko mabbarebba iyarona. Cukup baca itu, Pak. Itu Nabi sudah ajarkan. Iya. Itu aja. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Maponcomi. Iya. Iyami ko megai atassalatta taseddingi makkeda, "We, mega je dosaku wettukku malolo. Depa nasiaga je deceng ipigau'e." Engka tu sikkiri tasebbe asenna, tasebbena malaika'e, tania sikkiri'na malaika'e. Iya ko sikkiri'na malaika'e, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Itu sikkiri'na malaika'e. Iya ko tasebbena malaika'e, maka Nabitta, siapa yang membacanya, maka namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Iya. Engka tu tasebbena malaika'e tabaca iyaro. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Itu doa. Tapalani. Iya. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Iya. Tabaca iyaro, Pak, Bu, insyaallah. Najaming Nabitta tu makkeda, namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosamu engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Itu. Jadi makanja ibaca katellu ko mangaribi. Ipakkoli-koli bami ro, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Iya. Apalani, Bu? Depa. Iya. Iya. Itu. Iyanaro malomo, engka mopa ciddi uruntu, laqad ja'akum. Di tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi itu menulis salah satu hadis Nabi. Siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran surat Taubah, tujuh kali di waktu pagi dan tujuh kali di waktu petang, selain dia minum di telaga Rasulullah, dia juga akan digandeng tangannya masuk ke dalam surga. Iya, iyanaro tapala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iya matotu ibaca, Bu, ko ciaki napolei kareba maja. De nalettu okko idi kongka kareba maja, ko iya tiamalkan. Mengangkat juga bala, 70 bala yang akan menimpamu itu akan diangkat. Pappalampe sunga to tu. Iya nabaca itu, insyaallah, malampe sunga tu. Iya. Tapala mero to, cappa'na At-Taubah. Dua ayat terakhir. Iyami kongka tau atama-tamang, kerasukan, tambai banni tellu ayat la yase, paggenna i lima ayat lao monri tabaca. Lima ayat terakhir At-Taubah, tabacangi ko wae rinungnge, tawerrungengngi, nappa tapinungengngi iyatu tau atama-tamangnge, kemudian teteskan di matanya kiri kanan, iya natama iyatu wae massute tu jingnge. Itu ruqyah yang paling cepat. Nah, iya. Nah, makkiro. Tapala'mu ya, deko de tapala, tabaca bawanni. Ha? Tapi apa iya tu jingnge, Pak Bu, maddupa-dupang? Engka tu ko matae, 10 tu pitu jing okko matae monro. Maksudnya, engka malaikat jagai matae, engka to tu jing tuli ganggui. Di dalam kehidupan itu, namo tu ko bola engka to jing. Pada mitu ni, Pak, bahaya to tu, termasuk tulang-tulang ikan itu biasa ko to manre bale ko bola kan, engka buku bale, ya beang. Itu baca basmalah. Bismillah ki nappa tabbeang atau baca ta'awuz. Supaya aja nonroi jing. Apa nonroi jing itu buku bale itu? Termasuk tulang-tulang yang ada di rumah itu biasa engka tau, aga senna, olokolo dibekukan, aga je senna ro? Diawetkan. Ah, bahaya tu iya tu. Iyana tu nonroi jing tu, burung cendrawasih, aga koma, itu ndak boleh sebenarnya. Iya. Na idi mato mattariji bolata, makanya de namettenna pappeneddingnge. Apalagi makkibua bola, WC na ilalangngi monro, de je. Sijemmuki jingnge. Iya. Ka WC we onrong setang. Okko ilaleng kamara itaro to. Ya ko tamaki WC we aga ibaca. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khabais. Luppa setangnge massu kenri lo. Loki kamarae. Iya. Kama komiro. Makanya itu WC kaminang makanja pas pintue, pintu tamae, sampingnya itu. Jadi iya ko ibacai doangnge, massu itu jingnge, matterrumi madde. Iya ko ki laleng kamara, kale nadde. Ibaca, lupa lako kamara. Tuli silellummi okko ri laleng. Ini jadi masalah. Makanya ulama-ulama dulu ahli hikmah itu nalarang ladda tu. Makkoko to mana, Pak, karena alasan privasi kan de'na. Agak berat. Mega, mega tu makkoko apa. Termasuk saya ketika mengaji ilmu hikmah itu kadang maderri takkajenna-jenna ka. Oh, inilah sebenarnya kenapa orang tua dulu melarang. Ada banyak itu. Termasuk makkoko perhatikan, Pak, mega toni tu pintu de' nasinraja. Padahal bahaya itu. Kalau dalam ilmu hikmah itu, itu keluarga di situ akan ada yang selingkuh. Biasa kan kata makkibbu pintu ciddi malebba, ciddi madenni. Pintu dua kan? Misalnya 40 senti, nappa 50 senti. Kan ada sekarang itu yang pintu minimalis. Maloang siwali. Kan pintu dua, satu lebar, satu kecil. Itu ndak boleh, Bapak. Pantangan dalam ilmu hikmah itu. Maka de' nengka tau makkibbu pintu bola makko tu maraja siwali, engka matu selingkuh ko tu bolana tu. Iya. Kalau hikmah, kalau hikmah. Jadi itu ulama hikmah ya, Pak, tidak paten. Ilmu itu tidak paten, tidak mutlak 100%. Cuma kebanyakan. Misalnya begini, saya kasih contoh. Iya ko meki missengngi sipa'na anak pammulangnge, paressa banni. Kega sipa' majana indo'na, engkai maddekke okko tu. Sipa' baik bapaknya akan melekat di situ. Jadi itu anak pammulangnge, sipa' kanja'na bapakna nala, sipa' jelek ibunya akan diambil. Itu anak pertama. Anak kedua kebalikan, sipa' jelek ibunya, sipa' jelek bapaknya akan diambil dan sipa' baik ibunya akan diambil di anak kedua. Itu. Kalau anak ketiga, lihat mukanya. Mana yang lebih mirip, itu sifat baiknya diambil. Makkitu. Kemudian, engka to tu, makkeda iyana ko anak makkunrai pammulang. Masya Allah. Iya. Iya, iya. Wah, saya sudah mau tutup ini karena Pak Wakil sudah datang. Iya, nah, sudah 1 jam saya ceramah ini, Pak Bu. Makkeda iya ko anak pammulangnge makkunrai, maka biasanya yang pertama meninggal itu nanti ibunya. Iya ko anak pammulangnge aroane, maka biasanya bapaknya yang pertama meninggal. Itu kalau di hikmah, Pak. Coba bisa kita teliti di dalam rumpun keluarga kita. Itu tidak semua, tapi kebanyakan. Makanya disebut hikmah. Banyak itu, Pak. Tapi ndak usah saya bongkar semua itu. Iya. Iya. Tidak, sebenarnya ilmu ini kan ilmu, bukan ilmu paten. Iya, istilahnya ulama kita kebanyakan. Makanya disebut hikmah. Makanya larangannya itu pakai istilah pemali. Makkedami te pemali. Nah, makanya tadi larangan-larangan itu dihindari. Iya ko tapigau'i de' tamadosa, tapi ketika engkau lakukan, pasti ada akibatnya nanti. Makkiro, engka pengaruhna lokko kehidupanmu. Itu. Makanya saya sampaikan Bapak Ibu sekalian, iyanatu ampai tuli suroki mattolak bala. Kenapa kita selalu disuruh melakukan amal tolak bala? Iyatu tolak bala e, Pak Bu, magampang ladde tu sitongenna. Iyatu yasengnge tolak bala, tania passidekka dui bawang, tania. Namo tu paddoangeng tolak bala to. Apa itu yasengnge passidekka? Iya ko makkeda impak waramparang. Iya ko makkeda sedekah umum. Makanya ko tillau doangengngi padatta rupa tau passidekka iyatu. Passidekka itu, demi nakkeda impak, apa iya ko impak duipa, waramparangpa. Na iya ko waramparang, makanja-kanjapa, iya poko paddoangeng, namo maponcomi. Akkeda bani, "Puang, tapassalama'i bali bolaku, kasi tasempoiyangngi dalle, nengka ro ana'na massikola, tapattuju lalengngi." Malaeka'e pa idi millau doangengngi. Kan malaika'e mi butuhkan paddoangenna. Iyo po idi tuli sigarigiki, sitemmi te bali bolata. Tena memang deceng. Apalagi ko leanni natoddo wettunna pemilihan. Dega. Peddi isi matteru. Iya. Itu aja kuncinya. Iya. Pakanjaki manni, nasaba iya yang dibutuhkan itu doanya malaikat. Iya nillau doang muki malaikat, pasti. Iya, cuma itu memang malaikat itu resonansi, meresonansi kalbu. Makanya te ko mega tu malaikat na tuli manyama tu pappeneddinna. Iya. Mato maneng ka tau mando mabbattuangenna manyama kininnawa. Tau illau doang ko malaikat itu. Iyana tu ampai, Pak, maderri kati makkeda, aja mo tamasela ko engka tau matinro ko tame masigi e. Iya. Magai tau nadepperi na hawa-hawa malaika iya tu. Iya. Apa? Makkedai gurutta, iya tu nak ko purano majjenne, mupurani mubaca ya kursi mattausa, dena naganggu ko jittu, dena naganggu ko setang. Malaika mani tu hawana mani tu malaika e patennakko. Iyana tu ampe kega wettu na to magampang matinro. Iya ko to mangaji. Na nappa je tellu lampa ibaca sigaru-garu ni garisina. Kega je barisi rese na kega je yawana. Nasaba itu resonansi malaikat. Yang kedua, ko to massikiri. Makkomo maccanne bilang-bilangi takdirna bawang. Kenapa? Karena itu hawa malaikat. Yang ketiga, ko to mangkalinga ceramah. Maderri je nappa sitengnga jam maccarama te tuli cakkado. Maje pe ko kui bola rondangnge nalettu subuh makkanda de na marigaga. Ya makkiro. Iya. Kemudian kega wettu pi na maderriki matinro. Narekko menre pakkatobba ko mimbarae ko Jumae. Ina makko mani batewe tahangi pura mui galullu si mate galullu tuli pabula i pabula ina tuli matinro moi. Karena memang malaikat rahmat itu masuk. Iyanatu ampai ko tokko masigi magampang matinro mate, karena itu malaikat rahmat itu di dalamnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya kokkui bolamu na dena me matinro matammu, itu makurang malaikat. Iyanatu nasuroi Nabitta, aja mupancajiki buru longi bolamu, parewai sempajang sunnamu, okko bolamu mujama nonroi malaikat, beje matennakko monroi bolamu. Iya, aja mupancajiki buru longi. Makanya itu sahabat ditegur bukan karena tidak sholat sunat, majamai sempajang sunat nako masigie. Naperhatikan Nabitta kada wede naga nanti sempajang sunat lo bolana ko makkuye. Napodai kai, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu. "Nawwiru buyutakum bil qiraatil Quran was shalah." Paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Ya ko meko mangaji, rewe ko lo bolamu. Meko massempajang sunat, parewe lo bolamu. Supaya magai, nonroi barakka bolamu na manyameng monroi. Kamakitu. Ya nengka bola tuli maggalere, maggalere, cia matinro mate bola setang-setangan na iyatu. Nggih, makutiha. Magi masigi ko to tama na tappa macakke hawana, namo de na jalang asewe, tappa macakke karena itu hawa malaikat. Iya, iyanatu nakkeda tau panrita itu hawa-hawa malaikat itu madeceng. Matenna tu pappenedding. Iya, pada mi ko engka baine ewa sideppe na matenna-tenna manyameng tu. Iya tuli masussai setan na iya tu. Iya. Iya. Tapi engka tu paddoangeng na paggurungeng Nabitta, Bu, Pak, ke paddoangeng tu. Iya ko nakennai musibah, baca bawanni iyaro, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iya. Nanannaki baineta tabaca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tapi tatambaiwi, tatambaiwi, "Allahumma ajurna fi musibatina hadza." Tatolaiyangnga iya lebbi makanja'e naiya. Baik ko mate lakkaita, Bu, iyaro tabaca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iya tu wettunna mate Ambo Salemmah. Kan in Ummu Salma itu kan Nabitta pubainei. Tau matoa ladde kasi, makkunrai matoa ennenni pulona lebbi taung umuru'na ni pubaine ko Nabitta. Nasaba wettunna mate Ambo Salma itu makkedai Nabitta, "Baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," nappa mutambai, "Allahumma ajurna fi musibatina hadza." Puang, tatolaiang lebbi makanja'e naiya talaewe. Iya. Teddengi sandala'ta, iyaro tabaca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajur." Iya memang to tu ibaca, iyaro idi, mate pi tauwe nappa ibaca iyaro. Padahal to mangkalinga tau nakenna musibah, iya tu inna lillahi baca. Sininna iya pole ko manengngi Puang Allah Ta'ala dan akan kembali kepada Allah. Jaji, ko engka gagatta teddeng, tappa iyaro tabaca, tattokangngi ati dengan keyakinan, "Allahumma ajurna fi musibatina." Eh, Puang, tatolaiyangnga iya tala lebbi makanja'e naiya. Iya. Ko pannennakangngi baineta, tabaca dia. Itu. Iya. Kemudian, Rasulullah itu dimuliakan dan semua yang melekat pada dirinya luar biasa. Makanya itu to pandita ini yang terakhir, Pak Bu. Makkeda gurutta, iyatu Nabitta sitongenna air Zamzam. Kita akan selalu berharap air Zamzam itu kan menjadi obat. Makkeda to panritae, bikene de nengka nagessai jantunna Nabitta tu wae Zamzam. Na de nancaji pabbura. Wettunna ipammeraja, melo ipammeraja Nabitta, laipui arona niala jantunna, nipatama ko siddi onrong, nappa diambilkan air Zamzam. De nibissai atinna Nabitta, pa de namacarepa, mapaccing. Dega dosana. Cuma wae Zamzam mi melo namuliakan Puang Allah Ta'ala sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Makanya purani pasigessa jantunna Nabitta, air ini dikembalikan ke sumur Zamzam. Makanya nigi-nigi minungi wae Zamzam tu mancaji pabburai, napas massoto tauwe tu, kemudian yang kedua matenna tu pappeneddinna. Iya. Kemudian yang kedua, Nabitta mencium Hajar Aswad. Makkeda to panritae, iyaro batue batu pole suruga memang, tapi degaga tau baui kene de nengka nabaui Nabitta. Iyako tau mattawapa okko Ka'bae, kene de nengka nabaui Nabitta Hajar Aswad. Na degaga tau mattawapa leppa baui itu Hajar Aswad. Jadi Hajar Aswad itu mulia karena Rasulullah pernah menciumnya. Iya. Termasuk itu Nabitta ko jokkai ditutupi oleh awan. Ka engka metto allu tututu i Nabitta. Makkeda to panritae nasaba iyaro Nabitta polokkoi iyaro matanna essoe polokkoi cahayana Nabitta. Jadi inti cahaya itu Nabi Muhammad. Matanna essoe ka poleangennami. Jadi iyako iyaro cahayana manassoe langsung kennai Nabitta, hancurui matanna essoe. Makanya lailawai matanna essoe supaya de nahancuru. Makanya Allah menutupi Rasulullah dengan awan, tennia Nabitta ijagai, matannami esso yakkita ura hancuru, makanya ditutup dengan awan ketika Rasulullah berjalan. Itu begitu mulianya Rasulullah. Nappani tu Nabitta dega jojona, Pak Bu. Nggak ada bayangan, karena jingkarinnya itu dia sudah Islamkan. Makanya ko kata manippi siruntu Nabitta, pasti Nabitta itu. Penutup, iya mauli itu, Pak, dua rupa tu, engka ajaran selleng, engka to tradisi. Iyaro tradisi tama mate ko ajaran selleng engke. Iyana napakengka kapatetto bura, makanja ladda tu bura e, Pak Bu. Iya ko iyana tagguru insyaallah. Alempuki pada batang lokae, batang utti. Pak, de tu ga batang utti majjekko. Iya. Pemimpin itu harus seperti itu. Makkeda to matoatta riolo, tetto batakko nasaba lempu mubessikelli, nasaba getteng akkawaliko, nasaba ada tongeng musanre ri indo ambo tamappasileangeng. Alai sipa'na wae, nalai mariawae, namagi akkegunanna padanna lao ri pancaji. Iya. Alempuki. Yang kedua, iyatu ko loka mabbua de napita buana tu jantunna mi jolo. Bettuanganna ko engka gaga memo lo mujama, keikhlasan mupala yolo, atimmu muala ukurang. Iya. Iya ko maraja jantunna berarti mega tu sainna, sisirna. Iya ko madenni jantunna cedde tomi tu. Iya ko maraja keikhlasanmu maloppo tu assele'na. Tapi iya ko madodongi keikhlasanmu makko tomi tu. Iya. Yang ketiga, lokai ko de nengka nabbua ni tebbang, pasti tuli menre colli'na. Pak de namelo mate ko de gassele. Bettuanganna iya ko pura ko tuo, mesti engka wakkapa, engka amala madeceng narampe tauwe narekko mate ko. Ini disampaikan ke pejabat, ibu dewan. Aja tasalai kaderata ko de namadeceng lalengnge tama ko. Iya. Iya. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang banyak manfaatnya bagi sesama. Iya mitu narampe tauwe, Pak. Aja lalo tamasekke, aja tamasekke. Dega sengerenna tau sekke itu. Pak, namo tau sekke cacca toi. Iya, dega. Mate tau sekke e, degaga tau terri, paling sikebbi mata mite. Selamat. Makomi tu, Pak. Aja, abessaki, nasaba iya tu tau mabessa yang bisa menghilangkan murka Allah. Iya, makkeda Nabitta, yang bisa menghilangkan murka Allah adalah kedermawanan. Apa iya tu tau mabessa de napaja yello dong. Iya. Aja lalo tamasekke, Pak. Abessaki. Mateki lagi naloteki buru e nabaca sengnge yanu. Wuh, keddi pa tau biasa je. Padahal buru ni buku-buku e. Degaga tu, degaga. Lettu buru buku-buku e, de napaja napauki tau e. Tapi ako to mabessa, maderri takkajenna-jenna te ko mate te ko engka tau mabessa, kada labai tau kanja. Iya. Kemudian apapun jabatan yang kita pegang, jangan berbangga dengan itu. Magai, iya motu tau madenni e matu tuli mewaiki. Apa depa nengka uruntu tau mate, Pak, kepala dinas lao makkeki buru. Depa nengka uruntu. Iya. Iya motu ambo upa tuli lao makkea. Iya. Saya punya kenalan orang Cina mualaf. Saya terkagum ketika membaca statusnya itu di WA-nya. Aga naseng, simpan sombongmu, karena belum ada orang meninggal yang membawa dirinya sendiri ke kuburan. Iya, jangan terlalu bangga. Iya motu kasi to kasi siko tu pewai matu. Iya motu padio, iya motu maga ko tu bali bola itu. Iya, aja mona maladde'ki manu makkeda tau sogi pa napa maga de. De toga maddeppe iya tu matu ko to mate. Lao mi ko tu maccurita tu lilala matanna maccurita, Bang. Iya. Maka jangan pernah menganggap hina orang-orang kecil karena nanti kau akan dibantu dengan mereka. Itu aja kuncinya. Iya. Dan itu kita bisa lihat, Pak. Makiro. Iya. Mudah-mudahan ini menjadi teguran untuk kita. Iya, rulawangnge aja na mega ladde itaro. Iya. Iya, ko mate tu baine monri mi pake. Masa dia de nallak, nak baine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi na melo botting apalagi ko mate. Iya. Iya, ko de tamateppa, rewani tanai matu. Tapatuda-tuda memang ni akkibuarangi wae pella nappa tapatuda-tuda. Maka dangkami utanaiyangi, Pak. Kira-kira mabbaineki ko mate ka? Palingan makkedami taro mirita. Palingan iya itu jawabanna. Iya. Iya. Makkunraie makkoto. Iya. Idi aroanewe ko to mate tatta makkoa. Iya na tarimo tu. Tellungesso patangngesso. Iya nagenna siuleng makkibuani status. Bapaknya sudah 40 hari meninggalkan. Iya. Tidak terasa gare. Iya. Terlalu cepat pergi. Iya. Iya nangka naduda makkomeng sabar sai nasa makasih. Anyu. Iya. Makanya tapassadiangengngi boko temmawari aleta, dua agaga maladde tasappa. Tasappai pammasena Puang Allah Ta'ala dengan amal penuh keikhlasan, tasappai syafaatna Nabitta ku ibadah-ibadah sunnah. Mammagi-magi napasiruntu'ki Puang Allah Ta'ala. Iya ko de tullei, engka cidi amalan. De naitimbang amala'na tauwe nasa Nabitta. Penutup ini. De nitimbang amala'mu, de to muallala lao padang mahsyar, de topa namulalo ko letengngi siratal mustaqim. Kega? Usahakangngi assidekkaki, de nissengngi niga tau tasidekkai, de to tissengngi makkeda niga tasidekkai. Insya Allah. Itu janjinya. Apa itu passidekkai yawana iyaro, ya ko engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro adita, alena pallo mala. Magai. De tullei. Iya, maraji memang, tapi itulah sedekah yang sesungguhnya. Nasaba dena murekengi anu massidekkangi lao ko Puang Allah Ta'ala. Dari dia dan kembali ke dia. Silada mopi idi, makkeda ko nacappuri ya degaga. Makanya pakai yang agak mudah, kega. Makkeda Nabitta, engka ummakku matu, nappai mallala lao padang mahsyar, nijempu okko malaika, dibawa ke ila rafiqil a'la. Deni paleto ko letengngi siratal mustaqim. Tidak antri di mahsyar. Kega, Orang yang bersedekah yang tidak tahu siapa yang disedekahi dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Engka anak pesantren makapala ko Pak Bu, engka pembinana. Engka pembinana, tatalipongi bani pembinana. Engka ga anak kurang mampu ko tu, engka ga anak yatim ko tu. Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupasiruntu ka taunna. Siaga pakkamajana siuleng. Ko makkeda 300 sebbu, 500 sebbu. Makkeda iya pawajarangngi pakkamajana gangka selesai. Tapi willauwi aja mupodangnga niga iyaro anak wongkosoki. Dan kita tidak pernah ketemu. Selesai mati ro anak massikola, siruntu ko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantui wettunna massikola. Iyaro anak de to nengka nissengngi makkeda dibantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iyanatu tau padde na antri ko padang mahsyar. Iyami ku ipasipulungngi anak yatingnge nappa yaleng ampello, nappa isotingi balender mopa iyatu. Dena langsung. Sipan rasa-rasa iyatu. Iya. Makanya saya wasiatkan ya, tausahakan nengka amalatta makkoro. Maka mutui ke pesantren, ka ko gunna pesantren na gurutta ko Sengkang. Ndak usah terlalu aja na makkeda Palestina, aga aja na jolo. Iya na kaminang macawe itu tanggung jawabta. Iya. Itu penting sering saya sampaikan. Makanya mudah-mudahan engka tulle. Iya ko de tulle iyaro tapalappari bawang ni atitta aja ga tau tacecca. Insya Allah malomo kita masuk surga. Iya. Saya kira iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian. Mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.